This trip is brought to you by Mercy Bake Shop. Tanan ba namit? Budlay na ba? Hindi na ka tuldan. Uy! Dalo naman namon kamo sa isa ka episode nga puno sang adventure. May laktanay, taklasanay, paligo sa busay, priceless nga view, kan anay. Tripping kita sa Banwasang Isabela sa Negros Occidental. Choy Ruming meets Choy Lando again. Gintip sa akon sa vlogger man nga taga-Hinagaran nga si Stephen Garilao, aka Choy Lando, nga may matahom nga waterfall sa Isabela. Nagagaray lang on a Friday night, kag pagkasunod nga aga, ari na kami. Pakanto na kami dito. Mayo kay may ski chairman, di mo po sa ton. Oo, para at least makapamangkot yung mga Magluwas sa SK chairman nga mag-guide sa amon sa area. May biker man nga taga Isabela nga nakasaka na dito. Siya naman niya mag-guide sa amon from the town proper to Barangay Riverside. Guys, meet Jigger Samiliano, ang hardcore nga biker sa Isabela. Ang katuan ta subong nasaka niya na nga. Syempre, naga-bike. Tsaka bala ang alagyan. Hindi na talaga sa ganun. From Isabela proper, ang dalan sa ilang nga merkado o kung ang ginatawag nga dalan pa Barangay Tinungan, amo ang amo nga ginagyan. Diretso lang gid na. Mabalaan mo na kung ara ka sa right track, kung malabyan mo na ang ini nga kabukiran sa imo nga right side. Sa unhan, may bangga pa right nga ginatawag, bangga Camplark, liko ka. Diretso na. Una mo nga malabyan, ang barangay amin, next barangay Kamkab. Diretso lang gid tanan, kag dugay-dugay, malabot mo na ang barangay hall sa Riverside. Mag-log in anay sa barangay ang mga bisita. Kalawang lunes ang may inspection sir sa Busay. Oo, muna yan po sa among posisyon na muna sa jinda na mo nga. Nya waay na kung ano nga pizza, yung mga Pamatsyag ko ha, lain na ginanamin ni Manang. Pero sige lang, nakipay-balo naman kami sa SK Chairman kag siya man mismo mag-guide sa amon sa lugar. Balantayan lang ang mga truck sa dalan ko nagabiyahe ka na kay pang one way, pero mapangitaan mit Diyos ah. Dali ka banda. Dali. Dako alawas ba? Makita mo pagin ang driver nung makasiling kagid nga dako. Guys, sa mga nagaplano nga magsaka diri, meet SK Chairman Jesmark Gersula. Si Romeo Subaldo, ganun ko si Ish. Ay, sir. Sir, good morning. Gitimbrihan. Mga sa naliga to sir, may ginupdan na akong mga taga-Higaran niya bikers man to. Ikaw na-guide sila? Oo. Di, ginaano nyo lang, ginalakat lang. Yung motor sir. Kung naman ang nagda sa sir sa mababa. Din. Ano na, Upgrade na ako sa kakanta na. Hindi. Hindi naman lang. Din, labi. Ato ara sir, ang dogalok ya abdo sa tuwa kay amo na siyang kan sumayab kag ang lusong-lusong. Amot na? Kada? Oo, amo na manaog man. Ay, api ko masaka. Lusong-lusong? Oo, lusong-lusong kag kan sumayab. Hindi siya amo ginisubong ang tinawag diyang tubig. Okay, wala. Dalong sir, mga tatlo kalayon. Ay, Diyos alon! Sir Romeo, malangoy ka? Ay, di mo. Tatlo ka na yun? Picture lang ko. Tatlo ka na yun? Damdalong ba? Dalong mo. Grabe naman na yan. Ah, wala ka na may nakalayon? Kasakit. Pero seriously, si Jesmark ang nagaguide sa mga nagapadulong sa lusong-lusong kag Kansumayap Waterfalls. Ginausikan niya sang oras kag effort ang mga nagapadulong diri para ma-promote ang ilang lugar. Guys, again, dapat may guide magkanto diri kay medyo mabudlay ang terrain. Nagbili na kami sa salakyan sa higad sang dalan. Magapanaog kami kuno siling ni Jesmar, medyo daligdigon ang alagyan. Gani hinay-hinay lang. Uy! Oh! Sadya'y lumino ito sila.
On the way papanaog, mabatian mo na ang sound sa nagakahulog na tubig. Meaning, lapit lang. Alright. Mga 5 to 8 minutes nga hinay-hinay panaog, sugata na kami sa lusong-lusong waterfalls. Ini mo nga tawag nila nga lusong-lusong waterfalls. Kinabulubanta nga mga 3 kalayon ang kadalumon sa tubig diri. So gusto naman maglakoy kay kakanami sa kulo sa tubig pero kay delikado guro sa kulbaan kay 3 kalayon. Diyos ko Lord. May kawa-kawa nga nagporma sa tunga. Doon may pagka-blue-green ang colors ng tubig. Daw na plastar sa eksakto ang tanan. Tubig, kahoy, kag clouds. Manghod ni siya sang busay nga kan sumayab sa babaw mong mas Okay. lapad ang kan sumayab kaysa sa iya. Basta ko pagid. Oo, mas dako pa gito sa sir. Okay. Pero subong na medyo kitid na sa kay isang bastog tublang nga ulan, nagtambak ang bato sa gilid. Lapad na siya sang ano. Pero subong daw ka okay naman paliguan. Siling ni Just Mark, mas dako kag mas tahong pagid ang isa pa kabusay sa ibabaw. Lapit lang man kuno pero medyo mataklas kami anay sa sini nga bato. Gincheck anay namon kun kaya. Gakakakas daan ang right ko nga baga. Si Choy Lando, injured man ang right nga kamot. Parehos kami nga hindi makaalsa sang tuon namon nga mga kamot. Pero sarangan ni Gorwa. Hop! Oh! Hop! Ang abaga. Pulong. Nice, nice. Alright, dubagan lang. Survive. Sugod pa lang eh. Gwapo lisensya ako sa balayan mo kung mapasor lang kami mo. Pagkita sa post, kagubatan na kamo yaman. They are devil. Tarabi, kung pa mo magiyo mo pa. Actually, okay naman to tan. Isa ka force sa dalumong. Kay man. Haris gado gid. Mabiga-biga pagid sa iban. Medyo makapoy-kapoy ni sa next nga falls pero mas tahom daw. So, i-check ta. Wala ko kabalo kung hindi ko siya nakuha. Pero may gas-gas na siya. Imbot. Hindi ko nagsuot. Pero di ba natadi ah. Hindi pa, subong. Karon guro.
Mga 15 minutes naman nga taklasan ay gamay kag lakat, balabot na ang Kansumayap Waterfalls. Siling ni Jigger, pagbike nila pa kadto diri, wala niya na malabot ang ikaduha nga waterfalls. Bentaha gid man kung mayara sang guide. Ako pa nila kita. Wala. Bagko pa lang. Napaliguan nyo to sa dalawang before? Wala mo ko na gabaha man. Ah, saan pa kayo ulan? Oo. Tabi tubig ya, gabugos-bugos ya. Ang tanan nga kakapoy worth it. Sang amo na malabot ang Kansumayap. Hindi naman nagtatawag ng Kansumayap Waterfalls. Pwede siya mapaliguan kamay nabaw siya nga part. So, syempre, minanol. Testingan. Bang wala ko no baha, may ano? Tugnaw! Dalo mo do? Ha? Hindi ka lang ko no kutog. Uy! Uy, tulong dalo mo! May kugtong. Kugtong. Hindi na, dal lang ah. Goodbye na ba? Hindi na ka tuldan. Uy! Wapo tubig! No? Pwede mainom? May karabaw! May karabaw! Namo? Tugnaw? Gutom na yakatama. Alauna na. Mayo lang, may balon kami. Okay. Matapos ang 5 kadlaw nga lakat, may premyo sa tanan. So, paulit sa Mercy. Salamat. Mercy. Mercy, salamat. Hey, sa Mercy, tanan. Manami. Very good. Ang masubo nga parte sa magbiya na sa lugar. Hindi yakin tugod mababay kami ha, kundi ang talaklaro naman nga lagyan liwat pasaka balik. Kamay na lang. Dali agad. Dali agad. Opo ba? Opo ba? Agad. Ha! Kapag mo yan mo gid. Ha? Eh, balayo? Ang daso gaano man. Uli mo. Thank you, Lord. Nakita ko na sa lakyan. Matapos ang amusin nga adventure, ano ang manaming nga himuon? Siyempre, food trip! Dalon kami kuno ni Choylan do sa isa ka bag-o nga kalan-an sa Isabela. Nag-soft drinks kami kadalianay sa Tianggi antes manaog. Swerte ka mo sa mga adlaw kay Ari si Santa Claus. Hindi ka, hindi na lang nga. Dula ka mag-ana. Wala iya. Nakambal mo? Sa Mercy tanan. Manamit. Ano? Oh? Isa pa sing hindi. Ay, isa pa to dali. Ngari pa diya. Next drop, Sur Isabela.
Isa ka kalan-an sa linyada lang sa Isabela District Hospital. Sa kilid ang swimming pool ang dining area. Rest house lang kung tani isang pamilya pero nahimo nga kalan-an. Na-meet namon ang young couple nga tag-iya sa Dayuri Tuvilla kag Carissa Celo. Hinpatilaw nila sa amon ang pila sa mga specialty nila. May nachos, kag syempre rice meals, salpikaw, spare ribs, manok, bangrus, nagbaha ang pagkaon. Wala na kami ka-shoot kaya nagrekta na kami timo sang kagutom namon. Kag in fairness sa ila, lutong bahay, bulong sa kagutom, kag makaparelax-relax kadali para magkape. Luyag nila nga i-develop bilang art hub para sa mga pamatanon ang Sur Isabela. Nagsanag na gid man ang panulukan ko tapos namon kaon ba. Kompleto na ang amon nga adventure for the day. Kadamo gali sa ginatanyag nga treasure sang banwa sang Isabela no. Matahom nga views ang kabukiran, matinaw nga suba, pinasahi nga mga busay, manamit nga pagkaon, kag mapinalanggaon nga mga pumuluyo. Truly, Isabela is the sweetheart of Negros. Siguro mga 15 to 20 minutes nga lakat. Medyo challenging siya pero okay, kaya. Makaya ko gani, kaya nyo manatanan for sure. Pero pag abot mo diri sa babaw, priceless ang view. Priceless ang katahom sa lugar. Kung liag nyo mga updated sa mga episodes ng Tripping ni Ruming, please do follow our Facebook page, Digicast Negros. Ulupod kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, ang iniang Tripping ni Ruming! This trip was brought to you by Mercy Bake Shop. Tanan manamit!